Hayrına kermes. Oo kanka kermes başlamış, gel. Şuraya bak. Çok iyi şeyler var. Ben bir sürü meze yaptım. Oo sarma mı? Kaç tane alırım? Elim lezzetlidir. Güzel. Sen bu işi biliyorsun. Benim annem... Anneni ve babanı seviyorsan videoyu beğen, abone ol ve yorumlara annem ve babam yazıp kalp bırak. ve poğaça börek kurabiye yaptı. Of, bugün okul hiç bitmeyebilir. El yapımı poğaça gibisi yok. Bende de bol bol kitap var, bakar mısınız? Bakmayız. Kanka şurada limonata var, gel. Limonata mı? Buyurun buyurun. En lezzetli ev yapımı limonata bende. Oo. Her şey çok güzeldi, elinize sağlık. Bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Para ödemediniz. Bura hayrına kermes değil miydi? Hayrına yedik içtik biz de. Evet, hayrına. Kazandığımız paralar hayır kurumlarına bağışlanacak. Lan helal edin, çocuk ölüyor.